Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsipanna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Aajuna Kaju, tammarlutit. Sumiikkavit? Aa, ila ikaniittaraluaravimmi taakkununnga ornikkaluarakkit ujarniarlutit. Sunaaffa maaniittutit. Imaattoruna. Kingullermik ilagigakkit yogaratta ilaa. Taava aamma ajorput meeqqat isiginnaarput. Hej. Takunngiusaarissi. Imaattoruna. Kaju ilagigakku kingullermik yogaratta. Taanna takutissuarput. Taava kisianni takutinnginnerani maani Issittormiuaqqani eqquiniaatitsisarnialerpugut. Tassa una bamse eqqorsinnaavarsi. Tassa 1717-imut SMS-ersinnaavusi Kajuaraq. 1717-imut SMS-ersinnaavusi. Taava massakkut ilanngutassiaq takutitassarput. Tassani malinnaaqqeqqeqqeqqinnaassuusi. Eqqorniagassaq taassuma iluaniikkami aamma arlaannik eqqorniagassuussanersoq. Immaqa taava ilanngutassiaq takuinnarutsigu. Namaste. Tassa ullumikkut Kajulu maaniippugut. Kajup takutinniarpaa qanoq yogartarnersut. Uanga misilinnikuunnginnakku. Taava Kaju ilaassavara, ilissi aamma isiginnaartut Kaju ilaarsinnaavarsi. Taava namaste, aallarteqqittoq oqarpunga. Namaste. Tassa taamaattarput ataqqinninnermik, takutitsiniarlutik, taavalu qujaniarlutik, ilassillutik. Taamaattumik taama ilassivunga. Namaste. Aallarteriaannanngorunarpugut. Massakkut Inuup Kajullu yoga takutinnialerpaat. Kajullu takutinniarpaa qanoq inuk iliussanersoq. Tassa takutinneqarpoq qitsuk kamakkaangami qitineqummoortarpaa, taanna ilaarlugu tasitsaarput. Massakkutaleq saamerleq siaarpaat niorlutalerperleq. Tulliani taleq, talerperleq, niorlusaamerleq qummoorlugu. Inissilluariarlutik isikkat, allaalluariarlutik niutik tulleriiaallugit tasitsaarpaat, aappaa peqillugu, aappaa siaarlugu, aappaa peqillugu, aappaa siaarlugu. Siumullu pisseriarlutik arriitsuarannguamik qummukariartuaarput. Talillu siaarlugit. Assallu Soorlu namaste. Taamatut inisseriarlugit. Siullermik saamiata tungaanut talitik siaarpaat. Tulliani talerpiata tungaanut talitik aamma siaarlugit. Taava namastetut assatik inisseqqittarpaat. Qeqqanullu aamma pigunik aamma talitik qummut siaarlugit. Arriitsuaqqamik massakkut ammukarujoorput. Tasitsaalerlutillu niaqoq nukillaangatillugu. Assat isikkallu tassa natermut attuuteqqapput. Taamatullu niut tulleriiaarlugit tasitsaarpaat. Aallaqqaataanisullu qitsuttut qitsuup iliortariaasaa ilaarlugu tasitsaarput. Talersaamerleq, niortalerperleq qummoorpaat. Talertalerperleq, niorsaamerleq aamma qummut qummoorpaat. Niullu tulleriiaarlugit, tasitsaariarlugit, siumut pisseriarlutik. Arriitsuaraarannguamik qummukariartorput. Taamatullu talitik siaarlugit qummut. Namastetullu assatik inisseriarlugit. Saamiata tungaanut talitik qummut siaarpaat. Namastetullu inisseqqeriarlutik. Talerpiata tungaanut talitik siaarlugit. Qeqqani. Tassa. Namaste. Namaste. Tassa takutereerparput qanoq yogartoqarsinnaanersoq. Kaju pikkori. Tassa Kaju aamma yogalaartaravit ila nuannarisat. Takoreerparsi Kajulu yogartugut. Ila Kaju nuanneq yogarluni. Yoga imaalilluni. Taava paasivara kingornatigut qitsuusaarsimasugut. Qitsuttut ililluta. Taava taligut siaarlugit. Ilissi aamma misilippisiuk yogarlusi? Imaallaat siunissami arlaannik yoga misilikkissi. Taava eqqorniagassaq. Tassa imatut ingerlassooq una eqqorniarussiuk. Akissutissat pingasut imaattussuakka. Aallaqqaammut qanoq suna ilasseriaaseq nassuiaappara uani ilanngutassiami. Akissutissaq siulleq imaappoq hej. Taanna nassuiarpara. Taamatut eqqoriarniarukku SIA 1717-imut allassavat. Imaluunniit hallo. Taannaasorigukku SIB allassavat. Imaluunniit namaste. Taanna nassuiarsimagukku allassavat SIC. Taava eqqorsimagukku makitaaguit una bamse eqqorsinnaavat. Taavalu SMS-erneq ataaseq 5 kroneqassooq. Quleriarlutit SMS-ersinnaavutit. Eqquiniaaniaruit. Taava makitaasoq Facebookitsinni Issittormiuaqqat nalunaarutigiumaarparput. Taavalu nassiussassaappat sineriammut nassiukkumaarparput. Soorlu aamma kingullermik Kajukkut Maalilu nassiussiartorput. Taama taamaaliorumaarpugut. Huh. Nuanneq yogaratta. Uagut pajuit. Massakkut titartakkami isiginnaalaassuugut. Inuusat Giitikkut Carstenilu isiginnaaqatik. Carsten, una tusaalaariaruk. tusaalaaruk. Kaa! Torrak! Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkullu uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq femte salimi pikani kammaginerpaarpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik issoqqaliapputuli qaapalaannga. Karsten aapillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Bobby, Pasi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuanni nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuanni nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Asasannguakka isiginnaartut. Karstenip Gittellu allagarsiiviannut tikilluaritsi. Sunaluunniit apeqqut akineqartarpoq. Suna tamaavimmi? Aap, suna tamaat, sunaluunniit, ilaa. Naa, allakkanik naatsisarpoq Mustinnguaq, Mustiiserit. Ai, aajuku allagarsiassasi. Ingerlaqqittaarpunga. Musti, sunaana ulapput? Ernerma nukarliup kigutit katakkamiuk, akitsillu ataani ilillugu. Tigoriarlugu 5 kronimik ilisiissaarpugut igorakku. Itinnginnerani isumaginiariga. Tanfi, taakani pasissinimaniassammat. Taavami, illit isumasussaagakku Musti. Naamik, Tanfeeqanngilluinnarpoq. Inersimasunut meeqqanut uppertitsisartut. Aa, Tanfi ilumoortuupput Musti. Anaanaga oqarnikuuvoq. Ja, uangattaaq anaanaga oqarpoq. Taava aamma juulli inua upperasi. Aappi soorunami. Aa, nå, ajunngilarmi. Taava ingerlaqqittariaqarpunga. Ai. Kisianni Musti, aliortukkat upperinngilagut. Naa, aammami ilumuunngillat. Ja. Ilumummi inersimasut pikkunaallaraangamik. Aa. Upperisaqanngisaannartut. Nå, maskiina atuartartoq ikiinnarpara. Ila, soorlu oqaraangama assakka asassimallugit upperineqanngisaannarpunga. Inersimasut pikkunaallaraangamik. Så, aajuna apeqqutigineqartoq. Hej Karsten Gitte, paaserusuppara alfeqarnersoq. Alfit. Atagu. Gitte, illit nalunngiliuk? Naamik, imaattoq, alfit suugamik? Tassa ima, uanga aamma naluara. Taamaappammi suunersut paasiniaqqaarallartigit. Uanga alfit suunersut nalunngilakka. Ja, alfeq inuarallia tassaavoq qujajuaannartoq, perorsaareeraangami kuutsitsiuaannartoq, nissaanngisaannarluni qarleqartuaannartoq. Tassa naalakkumaallaarsuaq. Ja, sunaagami naalakkumaaraq? Aa. Tassa alfivissuaq soorlu Poorpi pikkunaatsupilussuaq unneqarniakkujuinnavissoq alfivissuaq tassa eqiagisara. Aa, prinsi. Ai, Gitte, aamma illit alfit naalakkumaarasuupperinngiliuk? Aa, ila. Gitte, qanoq iliulerpugut? Puski aperiartulerparput. Aap. Upperisarniarsinga. Naalakkumaarakasiit. Voilà! Aap, takussavarsi. Alfeq tikkortunik kisiuteqarpoq, nasaareqarpoq, tikkortunillu kamippaaqarluni suloqarputtaaq. Uu, taava tingisinnaappat? Suu, tingisinnaapput ersigunnaartarlutillu. Ersinngitsut, qaa iluamik, taavami ilumoornersoq paasineqarsinnaanngilaq. Aap. Aap, qanoq malillutit paasissagatsigu ilumoornersut? Uanga upperivara ilumoortut. Takusaqarnikuuvungami. Steffimiillunga uisoreerneriinnakkut takusaqallatsiarnikuuvunga. Qularinngilluinnarparali alfiusoq. Qularinngilluinnarlu? Aap, qularinngilluinnarlugu. Gitte, qaagit, Steffi ornitsigu. Aap, takuniassavarput taakani alfeqarnersoq. Aap. Ilumoorpunga. Alferuna takuinga. Qularinngilluinnaqqissaarpara. Ai, imatut isikkoqarpoq. Hallo, Steffi. Steffi. Illit alfeqarnersoq nalunngiliuk? Alfit. Aap. Aap, taakku mikisuaqqat inngigissunik siutillit, sulullit. Nå, naamik, ilumunngillat. Juullip inoqarpoq, tandfeeqarpoq, kisianni alfeqanngilaq. Sunaana? Uangaanngilaq. Immaqa uffa alfeq? Naa! Qaagitsi uunga ingillutit marseqitigut imaassinnaavoq tutsiuteqqittoq. Ilumoorputit. Aamma nipitaanna. Soorlu tusaasaqaannavittunga? Ja, uangalu aamma tusaaruloorpara. Soorlu alferpalaaq tusaasinnaallugu. Ilami ilumuunngillat. Ilumoorput. Aa, allaanngilat Musti, upperisaqanngisaannartoq. Qaagit Carsten, allakkanik nakakaatitsiviliarpugut. Aa, Steffi, bye. Bye. Nalaasartuuguma. Suna? Sunaana? Kinaana? Qupalaarsuuneq immaqa. Ei, ei, ei! Suit! Kinaana? Ei! Sunaana perit? Uanga upperaakka, Gitte. Malugisinnaava? Uangalu upperaakka. Nipaarsaarlutit. Arraa, prinsi, sorujoq. Uumasunnginut eqqumiitsumik qamannittoqartoq. Timmiarannguatsiarpoq. Sulussorpaluit illarpaluit sulaasinnaavoq kisianni takusinnaanngilara. Immaqa alfeq. Naa, Bobby erpimmersuuvoq. Taanna naalakkumaaraq. Naamik, alfivik, alfeq. Inngigissunik siutilik, tikkortumik nasalik, sululik. Ai, ikaniippoq! Naak? Ai, ikaniippoq! Alfit takuara! Ilumut. Immaqa, qularinngilluinnanngilara, kisianni ala, alfigaruloorpoq. Imaassinnaavoq timmiaraannaasoq. Qularinngilara alfimik takusutit, Carsten. Taamaammi tappitsigalutit, qaagit. Allakkanik nakkartitsivimmut naggasiutigalugu alfeqarunarnera erinarsuutigiartortigu. Kisianni uppernarsivinngilarput. Uanga ilimagaara alfeqarneranik qularuteqanngitsut tassatuaasut alfit kisimik. Ilumoorputit, soorlu juulimaaq. Taassumami kisimiilluni nalunngilaa ilumoortuunerluni, ilaa? Ilumoorputit, Gitte. Aa? Hallo, prinsipalaaq. Oj. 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 Uumasummi ilaasa tissinaallarami isikkui, ila ilumut. Assigiinngillat upperisallit alfinik. Uanga upperivakka. Ilai upperivaat, ilai upperinngilaat. Alfit! inissilluunniit. Aap, aamma torallit. Kisianni ilumoornersuut imaluunniit asulernersuut. Taannalu alfit kisimiillutik akisinnaavaat. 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 Aap, Tandfiimik kisima aamma nalunngilaa piviusuunerluni, ilaa Gitte? Ilumut. Aap. Suu! Taamaasilluta paasivarput immaqami alfeqartoq. Taamaallaat paasiniarutsigu kinnillianerpaasinnaanersoq. Aap. Piareerpisi? En, to, tre, nu! Ajunnginniarisi! Giittikkut Carstenilu takoreerpagut. Taakkulu alfinik ujaarlerput. Alfillu ilumoornersut paasiniarlugu. Kaju, illit alfinik takunikuuit? Amerlasoorparujuit. Aas. Uangaluunniit takunikuunngilanga. Sumi takunikuugakkit? Qaqqap qaavani samani. Taava ila alfit suloqaramik. Qanoq portusooriummiit imaluunniit pukkittuaqqamiit takuigit? Aa, timmerujoortut. Amerlappat takusatit taakku? Naa, qanoq nuanneq takullugit. Takkumi aamma Carstenip takuaa alfeq. Taava taanna nukappiaraq aperisoq imaallaat aamma paasivaa alfit ilumoorsimasut. Kajummi aamma takunikuusimavaa. Naa. Ullumikkut sammisagut nuanneq. Yogartugut, takuteriarlugu. Taavalu Kaju Quiz. Tassa Kaju Quizimut peqataaniarussi 1717-imut SMS-erlusi. SA toqqarussiuk eqqorniagassaq hej. SB toqqarussiuk taava haluu. SC allakkussiuk taava namaste. Tassa eqquisoq Facebookitsinni nalunaarutigiumaarparput. Taavalu Giittikkut Carstenikkut alfinik ujaarlertut takullugit. Tullianimit arlaannik aamma sammisaqartut nuannertumik. Ullumikkut aamma nuannerpallaaqaaq. Aamma meeqqat baajiinnginnarutsigu ilaa.